and the mic, the machine. Turabaramukije tubaha ikaze muri kino kibanza. Isanamu entreprise ifadikanije na Bantu Boy Entertainment yarihaye intumbero yo guteza imbere umuziki kugwaruka rw'u Burundi. Ni muri iyo ntumbero umwaka wa 2021 twatunganije ihiganwa nanje ndaririmba ku ncuro ya mbere. Iryo higanwa rikaba ryari ritabwe n'ugwaruka rurenga amajana 5. Isanamu Media ikaba yarashimishijwe n'ingene iryo higanwa ryagenze. Muri iryo higanwa tukaba dufise intumbero yo guhamagarira abakiri bato canke uwundi wese yiyumvamwo impano yo kuririmba ariko atarigera asohora indirimbo kugira agaragaza impano ziwe. Ku ncuro igira kabiri Isanamu entreprise yarateguye ihiganwa nanje ndaririmba ifashwemumugongo n'ishirahamwe Africalia ibicishije mu mugambi akaranga arts wa Passac Burundi ku buryo bw'umuryango w'ubumwe bwa Buraya mu Burundi. Tukaba twagomba gutangaza icese ko iryo higanwa ritanguye. Kuva ku igenekerezo rya 6 kuno kwezi twarahamagariye ugwaruka gose ruvyifuza kwiyandikisha baciye ku mbuga ngurukanya bumenyi z'Isanamu entreprise. Tukaba twamenyesheje ko iryo yandikwa rizohera igenekerezo rya 22 kuno kwezi. Ariko kubera twabonye ko abiyandikisha ari benshi cyane twahavuye twagura aho biyandikishiriza ku buryo twaberetse aho bashobora no kwiyandikishiriza ku zindi mbuga cane cane za Bantu Boy dusanzwe dukorana. Ubu twabatumiye ngo tumenyeshe Uburundi n'abarundi ko dutanguje iryo higanwa. Tumaze kuronka ugwaruka rurenga gato 1000 mu gihe twari twiteze 1000 nyene. Igenekerezo rya 29 kuno kwezi akaba ariho tuzokwerekana urutonde rw'abiyandikishije kugira nabo babimenye hanyuma bongere bitegurire ihiganwa. Inyuma yaho tuzotunganya ikiganiro aho Isanamu entreprise izohura n'abavyeyi hamwe n'abarezi babiyandikishije kugira ngo baganire kukungene naho boba bakiri ku ntebe y'ishure bashobora kubangikanya no guteza imbere ingabire bafise y'ukuririmba. Ihiganwa rero rikaba ritumbereye kuronka ugwaruka rugera kuri 10 ruheza rukigishwa imisi 3 n'ibihangange mu muziki w'u Burundi ico twita coaching kugira ngo bitabire igice ca nyuma aho twizeye kuronka batatu. Aha tukavuga cane ingene turi kumwe na Bantu Boy tuzoca dufasha mu kiringo c'amezi 6 wabaye uwa mbere kugira ngo ashobore gusohora indirimbo ziwe. A propos ya enveloppe izoguma ari yindi nyene kujya nyene ko muri edition ya mbere. Donc wa mbere akazoba zoronka 2 millions, wa kabiri 1 million 200, hama wa gatatu 800,000. Kuko en fait ni enveloppe ibafasha mu déplacement bazogira bagiye mu studio. Donc ajya ma déplacement bazogira muri ujya mwanya nyene bazoba bariko baraza gukora indirimbo zabo. Turabateguriye bootcamp izomara imisi 3 ari naho bazoronka coaching ivuye kuba coach dufise hano. Donc nivyo nkiga babategure mu mitwe bategure nyene babeke nyene bazokwifata nyene babategure en soi nivyo. Je ikintu novuga ku mugenzi hari inyuma ni kuvyerekeye abakandida aussi. Kenshi usanga umuntu yabaye uwa mbere cyangwa wa kabiri mugabo aussi il faut investir. Abo bantu baba baronse ayo prix kenshi bafata ayo mahera bakagira ibindi bakaca bagira ibindi bintu
mugabo je peux les inviter aussi baronse ayo mahera bakinvestisa bakaja mu studio bagakora bakaja kuza band boys bagasohora indirimbo bien sûr baba bafise iyo yindi promesse yo gusohora indirimbo mugabo ayo 2 millions ashobora no gukora album ashobora no gukora n'ibindi bintu n'amaclip akaronka cyangwa promotion akaronga n'abandi bomufasha. Bon, je ne sais pas ingene baba babikoze mugabo je les invite baronse ayo mapri bagashiramo n'aka effort bakinvestisa bakagira waronse indirimbo zitatu muri yo par exemple 1 million ushobora kuronga izindi indirimbo za promotion ku mastudio atandukanye ukainvestisa nawe ukaronga nga 6 chansons et c'est ce qu'on a voulu. D'accord. Ikaba ari EP deja. Guhera ibibazo byabajijwe naza ko Kivodo hari ikintu yabajije ngo jiri ngo twiteguye gute, naza ko duhagaze neza ntakabuza kuko turarikanuye. Nyene uko iminsi igenda niko umuntu agenda aradevelopa. Peut-être ko ibyo twahagarariye ko mu mwaka uheze nko gukota amakosa y'abaririmbyi hari aho biba byarabaye develope gatonya, peut-être tuzokota n'ibindi ya canke habemo na tolerance sindi canke akurikire next gusa turi gado turakanuye nta ngorane. You already know.